Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía, y siempre le quiero ayudar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Por Cristo hemos sido comprados con su sangre. Él ha pagado por nosotros el más alto precio. Pero por nosotros, por su amor, hemos recibido la salvación. Solo por Jesucristo, por su sangre preciosa, la cual derramó en el Calvario. Por eso también este himno dice, ¿no? Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy. Librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Sí. Vamos a seguir alabando. Vamos a cantar el himno número 284. Himno 284, la historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantad, un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor. Que Dios dio a su Hijo, diremos, y hallamos en el favor, hallamos en el favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración. Con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Hemos sido comprados por la sangre de Jesucristo. Él ha derramado hasta la última gota por nosotros, por nuestros pecados, y nos ha dado la salvación. Y por eso es muy necesario que creamos en el corazón que por Él somos justos, santos y perfectos, por ese sacrificio que ha hecho en la cruz. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 275. Himno 275, con una sola, lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y ese amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Es el Evangelio el cual debemos compartir al mundo y a las naciones, mediante nosotros como un instrumento, llevando esa palabra tan preciosa la cual Dios nos da. Solamente Dios puede trabajar con nosotros y mediante nosotros, así compartiendo su Evangelio hacia todo el mundo. También saludamos a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales y también puedan compartir el enlace a otras personas para que puedan ser parte también del culto. Pero más aún, ¿no? Si es que pueden asistir y venir a este lugar para compartir los hermanos todos juntos. Así, de esa manera, avanzar con el Evangelio y la palabra y juntos los hermanos seguir avanzando. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 458. Himno 458, junto a la cruz. Clamaba al Señor, qué maravilla Jesús me salvó, a su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria, qué maravilla Jesús me salvó. A su nombre gloria, junto a la cruz recibí el perdón, limpio en su sangre está mi corazón, mi alma está llena de gozo y paz. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria, qué maravilla Jesús me salvó, a su nombre gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua de vida cual puro cristal, fue apagada por Cristo mi sed. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria, qué maravilla Jesús me salvó, a su nombre gloria. Ven sin tardar a la cruz del Señor, allí te espera Jesús Salvador, allí de Dios hallarás el amor, a su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria, qué maravilla Jesús me salvó, a su nombre gloria. Hermanos, buenos días. Dios nos permitió un domingo más para poder adorar y glorificar su nombre. Amén. En esta hora, hoy es el culto para poder adorar y glorificar su nombre. En esta hora vamos a invitar para que pueda orar para el culto de hoy día al hermano Martín Quispe. Oh. Sí, sí, ya pase, hermano, por favor. Así Dios está guiando, ¿no?, la iglesia. Sí, hermano, muchas gracias. Buen día, hermanos, hermanas. Vamos a orar. Gracias, Señor Jesús, esta mañana, Señor, reunidos acá en el lugar Confederación de los Mineros, Señor. Tú permitas, Señor, esta mañana un día especial, Señor, el día domingo, Señor. Y te agradecemos, Señor, por esta reunión, Señor. Tú reúna a tu pueblo. Que lleguen, Señor, más pronto posible para poder escuchar tu palabra, Señor Jesús. Y agradecido, Señor, por la salvación tan valioso, Señor, nos regalas, Señor. Y te agradecemos, Señor, por medio de esa cruz, Señor Jesús, has perdonado a todo el mundo, Señor. Te agradecemos, Señor, por la muerte, Señor. Por la muerte, Señor, somos nosotros rescatados, Señor. Que nosotros estábamos camino hacia el infierno, Señor. Pero tú dijiste, Señor, un momento, solamente acepta mi palabra, verás la vida eterna. Señor, agradecidos somos, Señor. Somos benditos, Señor, lo que estamos acá. Hoy, Señor, sentados en este lugar, Señor. Solamente tú dirijas, Señor, a tus siervos, Señor, para poder compartir la palabra. Esta palabra verdadera, Señor. Única palabra, lo que nos fortalece, lo que nos dirige en nuestras vidas, Señor Jesús. Te pedimos, Señor, hoy día estemos reunidos todos, Señor, que lleguen, Señor, los invitados, también los hermanos, los que no llegaron, pueden estar hoy día, Señor, acá, presente, Señor Jesús. Gracias, Señor. Así te agradecemos, Señor, en tu nombre poderoso, Señor Jesús. Amén. Sí, hermano, muchas gracias. Así, Dios durante toda la semana o todos los días nos cuida muy bien, ¿no? Así pienso. También ahora es tiempo de testimonio. Hoy vamos a invitar al el hermano Rubén Ancalle. Si él va a testificar, va a compartir su testimonio. Sí. Bueno, buenos días, pastor. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios estoy acá para, bueno, no testificar cómo Dios trabaja en mi hogar, cómo trabaja en la zona. Y es maravilloso cómo Dios manifiesta su gran bendición en mi hogar, especialmente porque de alguna manera con las dificultades que hay en el hogar, que hay en los mismos estudios de mi hijita, veo cómo Dios trabaja en su corazón y veo cómo Dios le da nuevas fuerzas, ¿no? Con las dificultades de los exámenes, de tantas situaciones que se presentan para en esta vida terrenal, pero estando con Dios, todo se consigue, todo se puede y es más fácil el camino, ¿no? Y esa carga que más antes yo llevaba de mi espalda, llevaba semejante carga, era difícil sobrellevar eso, ¿no? Esa situación con el esfuerzo de uno, pero ya teniendo a Dios, teniendo por medio de Dios a su Hijo Jesucristo, cómo Él llevó nuestra carga, me siento más ligero, más libre y más dichoso, ¿no? Quiero compartir una palabra que, esta palabrita, esta palabra hermosa que ha venido, me recuerdo que está en Salmos 40, 31. Perdón, Isaías 31. Isaías 40, 31. Y leo, ¿no? Pero los que esperan a Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán. Recordaba esta palabra principalmente porque le veía muy preocupada a mi pequeña hija, ¿no? A Natalie, que ahora ya ha salido bachiller, está estudiando en la universidad. Tenía tanta dificultad, Mucha dificultad y a veces hasta en los exámenes todo se puso muy sentimental. Quizás ella, debido de tener ese carácter de mi persona, porque yo soy muy sentimental. Cuando algo me lastima o algo me duele o algo veo que está mal o no puedo solucionar, lo único que hacía era llorar y llorar y llorar. Pero cuando ya conociendo la salvación, ya veía que pidiendo a Dios y clamando, daba nuevas fuerzas, ¿no? Y yo eso le compartía a mi hija. Me decía, papá, tengo estos exámenes, tengo estas dificultades, veo que es muy diferente la universidad que la escuela, que el colegio. La enseñanza en la escuela está muy deficiente, porque llegando a la universidad me decía, me testificaba a mí y me decía, papá, no puedo en estas materias, tengo mucha dificultad. Tuvo comunión con el siervo. Siervo le dio mucha orientación por medio de Dios, le abrió su corazón y principalmente le explicaba de que todo lo que hace lo haga con un propósito, y ese propósito tiene que ser junto a Dios. Y veía, ¿no?, cómo en ese momento nuevas fuerzas tenía, y como pastor Oxopar dio nuevas fuerzas a al pastor que está en Estados Unidos o que está ministrando en otro lugar, cuando ha sido picado por un escorpión y estaba a punto de morir, ya que los médicos todos lo habían desahuciado, pero pastor le dio una palabra, le dio el corazón de Dios y tuvo nuevas fuerzas y levantó las alas, ¿no? Yo le decía a mi hija de esa misma forma, en la vida uno crece, uno en el momento es como aquella águila, ¿no?, que tiene su polluelo, hasta cierto momento está en el nido, pero ese nido ya, como me recordaba, cómo ese nido era hecho por su madre, ¿no?, para, con espinas, con plumas, todo bien acolchonadito, pero llegado el momento cuando tenía que levantar alas, no quería, tenía esa comodidad. Entonces la madre lo movía y le espinaba, y poco a poco el polluelo salía y levantaba vuelo, ¿no? Pero al levantar el vuelo, caía, caía, veía ahí en el, cómo volando veía, y antes de que se estrelle en el piso, lo levantaba o le salvaba. Es así Dios. Me daba de cuenta y le decía eso a mi hija, que no desfallezcas, sigue con tus actividades, Dios te va a ayudar. Y en el hogar y haciendo guía, orábamos por ella, por su corazón, por los jóvenes. Cómo los jóvenes se preparan tan maravillosamente que Dios les da las fuerzas para, tienen una presentación cultural en Sucre, pero maravillosamente Dios los prepara, les da nuevas fuerzas. Aún hay dificultad, pero con Dios yo veo a mi hija que tiene nuevas fuerzas y que tiene mucha voluntad junto a sus compañeras de la iglesia, las hermanas jóvenes, ¿no?, que yo cuando era joven no tenía esa oportunidad y veía, ¿no?, por qué Dios no me ha permitido eso, pero todo tenía un propósito, eso llegaba a entender. Todo tiene un propósito bien especial, nada es casualidad. He llegado a conocer también a su amigo de mi pequeño, de mi hijo Jan, un amigo que es decepcionado de Dios. Él decía, estoy triste porque él había sido abandonado por su madre, su padre está a cargo de él, y él joven, ¿no? No entendía, solamente me decía a mí, en un almuerzo que le invitó a casa, me decía de que se habían casado muy jóvenes, la juventud sin tener a Dios, sin tener un guía, sin tener nada, es descaseada, todos nos descaseamos, pero Dios me permitió abrir mi corazón, abrir el corazón de Dios para mostrarle que Dios está con él y que nunca, nunca desmaye y que nunca desconfíe. Todo tiene un propósito y tú vas a conocer el propósito. Y le comentaba del campamento mundial que va a haber en Sucre, le comentaba a su padre también que debe dejar a su hijo compartir, que no se cierre. Hay muchas dificultades. Es muy difícil entrar a un hogar que tiene dificultades, situaciones, pero ¿quién nos muestra con un corazón bien abierto, con un corazón que no tiene condición, que en un corazón tan abierto con grande amor, Jesucristo, ¿no? No nos pregunta cómo estamos, cómo eres por fuera, si eres buena persona ante los demás, sino ve nuestro corazón. Y nosotros, hermanos, pedirles, ¿no?, que siempre a veces dejemos el pensamiento. Lleguemos aquí, por la gracia de Dios, estamos aquí. Eso quería testificar y estoy muy agradecido porque Dios trabaja en cada uno de nosotros y muchas cosas maravillosas nos va a mostrar. Gracias. Sí, muchas gracias, hermano. Así Dios nos guía muy bien, ¿no?, según su voluntad. Y creo que en esta semana salí un rato, porque yo todos los días ando, ¿no?, trabajando, ¿no? Y yo le dije, hay un señor que trabaja conmigo, le dije, él me preguntó, ¿qué le voy a decir yo? ¿Quién soy yo? Yo le dije, tú eres el discípulo de mejor vendedor del mundo, le dije. Entonces así él dijo, ¿no? Pero el día que yo fui, el día que yo he salido, no habían vendido mucho. No llegó a su presupuesto. Entonces yo le dije, le pregunté a mi hija, ¿oraste a Dios? Sí, me dijo que oró a Dios, dice. Ah, bueno, si oraste a Dios, entonces hoy igual vamos a llegar al presupuesto, ¿no? Entonces de repente llegamos hasta a un límite que tenemos que llegar continuamente, ¿no? Veo que Dios trabaja con su gran amor y también trabaja según su voluntad, ¿no? Sí, hermanos, ahora vamos a ver un video de los jóvenes que han visitado, ¿no?, al Valle de la Luna. ¿Quieren ver ese video? Yo creo que sus hijos han ido, sí. Vamos a ver el video, sí, hermanos. Yo creo que a los jóvenes les gusta ir al valle o al lugar más alto, ¿verdad? Yo creo que cuando yo era joven, igual me iba a las montañas. Sobre todo pasar más tranquilo, ¿no? No sé, así yo me sentía, ¿no? Veo que Dios continuamente trabaja y entonces hoy vamos a invitar Coro Nueva Alegría. Van a cantar el Señor de Amor y vamos a sembrar dos himnos, ellas van a cantar. Así que Dios, ahora también tenemos que ir a Cochabamba, ¿verdad? Al retiro nacional. Yo creo que todos ya están preparados, ¿no? Sí, yo creo que Dios nuevamente nos va a guiar muy bien. Sí, pase, sí. Gracias. Coro, un momento, coro, un momento. ¿Qué les parece? Muy bien, ¿no? Cantaron bien. ¿No quieren pedir uno más? Sí. Entonces, uno más. Sí, sí. No se puede. Sola ella va a cantar. Pero esta vez el coro solo pudo preparar 2 himnos. Para el próximo domingo vamos a preparar 3. Muchas gracias. Solo esta vez vamos a perdonar, ¿no? Sí. Próximo ya no. En esta semana estoy poco, estuve leyendo la Biblia. Y leyendo la Biblia, cada persona como recibía la bendición, es decir, cualquiera persona que se encontraba con Jesús, siempre como recibía la gracia, aunque sus discípulos decían que no hable más fuerte, así decía, ¿no? Entonces, cuando una mujer le tocó el manto de Jesucristo y de repente Jesús se dio cuenta, ¿no? Ella creía que si tocara el manto, entonces voy a sanarme, así pensaba. Pero conforme a lo que ella pensaba, se sanó. Entonces los discípulos decían, tanta persona te aprieta, por eso tú no le molestes más, decía, ¿no? Pero Jesucristo siempre hacía su milagro. Yo creo que hoy en día también lo mismo, ¿no? Dios trabaja. Si nosotros solo hacer poco nos acercamos al Señor, confiando de que Él va a hacer, sí o sí va a trabajar. Sí, ahora vamos a ver el video, vamos a ver un video de la universidad. La Iglesia de Corea ha comprado una universidad. Vamos a ver el video, por favor. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가는 pareció el video? Muy bien, ¿no? Creo que yo pienso que ojalá Dios me permita para mandar a mis hijos. Pienso que pueda estudiar allá. Sí, es tiempo, ¿no? Ahora para poder escuchar la palabra de Dios. Yo creo que Dios nos permite. Somos benditos porque podemos escuchar la palabra y la palabra puede trabajar en nuestro corazón. Yo pienso que mis hijos, yo le dije, si escuchan la palabra ellos, un día serán hombres de fe. Pero no escuchan, entonces difícil va a ser, porque en este mundo hay que luchar, ¿no? Pero si escuchan la palabra, mientras una persona viene aquí, mientras que escucha la palabra mismo va a solucionar todos los problemas. Sí, amén. Sí, vamos a invitar al pastor Andrés, quien nos va a compartir la palabra de Dios. Sí, muchas gracias. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Sí, ¿miraron bien esa universidad? Si usted desea allá estudiar, sí, universidad muy grande, también muy hermoso, ¿no? Más o menos ahí, desde el próximo año va a recibir de todo el mundo, va a enviar a Corea. Entonces ahí pueden estudiar. Luego va a abrir nueva carrera, teología también. Entre los hermanos quieren ser pastor, pastores o misioneros también pueden estudiar. ¿Sí? Entonces esta mañana vamos a buscar el libro San Lucas capítulo 19. Esta mañana vamos a ver libro de San Lucas capítulo 19. Desde versículo 1 voy a leer hasta 10. El libro de San Lucas capítulo 19, desde el versículo 1 hasta 10 voy a leer. Ya todos se encontraron, voy a leer, ¿sí? Tal vez no tiene la Biblia, ¿sí? Aquí adelante, ¿no? Pueden mirar adelante, está proyectando. Si no puede encontrar rápido, ahí los tabs está proyectando, aquí adelante pueden ver. Ya voy a leer el libro de San Lucas capítulo 19, desde 1 voy a leer. Habiendo entrado Jesús en Jericó, iba pasando por la ciudad. Y sucedió que un varón llamado Zaqueo, que era jefe de los publicanos y rico, procuraba ver quién era Jesús, pero no podía a causa de la multitud. Y pues era pequeño de estatura, y corriendo delante subió a un árbol sicómoro para verle, porque había de pasar por allí. Cuando Jesús llegó a aquel lugar, mirando hacia arriba, le vio y le dijo: Zaqueo, date prisa, desciende, porque hoy es necesario que pose yo en tu casa. Entonces él descendió a prisa y le recibió gozoso. Al ver esto, todos murmuraban, diciendo que había entrado a posar con un hombre pecador. Entonces Zaqueo, puesto en pie, dijo al Señor: He aquí, Señor, la mitad de mis bienes doy a los pobres. Y si en algo he defraudado a alguno, se lo devuelvo cuadruplicado. Jesús le dijo: Hoy ha venido la salvación a esta casa, por cuanto él también es hijo de Abraham. Porque el Hijo del Hombre vino a buscar y a salvar a lo que se había perdido. Hasta el versículo 10 hemos leído. Zaqueo, sí, esta mañana hemos leído Zaqueo. Zaqueo, solo él deseaba tener mucho dinero en su vida. Tal vez su vida puede ser para ganar dinero, no ver otra cosa, solo ganar, tener más Tal vez esa vida muy seca, ¿verdad? ¿No? Porque no conoce de otra persona, solo trabajar. Yo también dentro de la iglesia, trabajando área de staff, desde temprano hasta tarde. Solo trabajar, trabajar. Esa vida muy seca, hermano, porque no puede ver otro lado, solo trabajar, lograr, ¿sí? Lograr hasta mi meta. Pero finalmente logrando mi meta, y también se queda vacío, muy raro, aunque tanto deseaba lograr, pero logrando y se queda vacío. Y alguna persona toda la vida ahora trabaja dinero, compra su propia casa y finalmente entra a vivir su propia casa, pero muy raro, dice, no dura mucho, si una semana o 2 semanas a un mes, otra vez vacío, vacío. Yo también me recuerdo, yo no quería entrar a la universidad, porque mi casa económicamente no estaba suficiente. Entonces yo en vez de entrar a la universidad, ese tiempo, mejor trabajar, ganar. Pero mi padre era campesino, no aprendió mucho. Tanto deseaba a sus hijos que estudie, trabaje. ¿En dónde? Adentro, en la oficina, en la mesa, así, sin sudar. Trabaje, porque mi padre desde pequeños, 4 de la mañana salió al campo, trabajó duros. Entonces mi padre tanto deseaba mis hijos que no sufra como yo, en la oficina, en la mesa, lápices y firmar. Sí, eso, ¿sí? Luego ganar dinero. Entonces mi padre tanto me empujó. Entonces por mi padre yo ingresé a la universidad. Aunque no es buena universidad, yo entré con mochila aquí a un lado, ¿cierto? Luego, y presentable, ropa, ¿sí? Luego bien peinado. Toda la mañana yo estudiaba, ¿no? Yendo a la universidad. Pero no duraba mucho esa felicidad. Se aburre. Luego estudio, tarea, competencia, lo mismo que antes. Aunque muchas personas metan, ¿no? Así hace, pero entra, logra, pero se siente vacío, dice. Porque nuestro corazón, única manera, Dios llenando, puede satisfacer, encontrar. Chayrayku Dioswan tinkuspa, Diosta taripaspa, Diospa sonqonta tarispa, hinati asuman allinta. Kay pachapi askha kutita uyarinchis conferencia educacionmanta, educación del intelectomanta. Qankunapas uyarinkichishchu chayta? Educación del intelecto. Imaymanta ñuqayku parlayku. Manchay sumaq kay kasan is, tukuy ima tiyan chay ukhupi, manchay k'acha kay kasan ñuqapis. Ukuti campamentoman Coreaman rispa, uj empresario chaypi payqa ancianoña iglesianchismanta kasan chayqa, pero hinapis payqa empresario paypata hatun fabrican zapatos pata tiyan. Chay empresarioqa anciano iglesiamanta payqa conferenciata quq. Chayta uyarispa pitaq atin kay pachapi imaynamanta kay empresario aterqa tukuy ima ruwaytari? Paypata hatun fabrican tiyan, chantapis wiñarisan, chantapis sucursalnin tiyan Coreapi, y sucursalninpis mana Coreallapichu, chantapis waj suyuspi tiyan, astawan hatun, tukuy suyuspi kasan. Chay empresarioqa payqa aterqachu ruwayta tukuy imata, manachu qhawayniykichik, payqa atin ruwayta. Chay empresario hinata conferencia quq, hinapi pitaq atinman ruwaytari? Chantapis allin tiyayta ñawpaqta chay gerente general Apple, empresa Applemanta chaypis Paypis aychawan aterqa ruwayta, tukuy runas chayta rejserqanku. Qankuna ukhupipis kanchu? Celularniykichis tiyanchu? Allin kaj, inteligentes, chayta aterqa ruwayta tukuy suyupi. Chay gerente generalta, chay gerente general ruway aterqa tukuy imata, pero jinapis mana aterqachu k'acha kawsayta kawsakuyta. Jinapi onqoynejta payqa wañun. Chantapis runakama mana allintachu, mana ima apanakuy aterqachu waj runaswan. Jinapis materialpi, qolqepi tukuy imata payqa ruwarqa, pero kawsaynin uj jinata karqa. Sonqonpi askhas chay anciano jinata tukuyman niwarqayku imaynatachus kayta ruwanata. Económicamente, espiritualmente kawsayninpi chayrayku paykuna kusisqa kasanku. Kunan paqarinpis qankuna kikillantatachus qolqepi imatachus ruwankichis, pero sonqoykichispi kusisqachu kasankichis? Mana kanchu askhas kay kawsaypi. Iskay imasta ruway atinkichis? Chay anciano compartisarqa iskay imasta ruwananpaj. Kay pachapi ima ruwanankupajpis necesitanku t'ukuyninkuta, kashan t'ukuyninmanta ima ruwanapis. Wakinkunaqa mana allintachu parlanku. Uj runa temprano hamuspa tiendanta kicharin, imapaj kay mana punkuy, imapaj kichasqa kay punkuta ni pipis hamunqachu nispa nin. Niraj payqa qallarinpischu vendeyta imapis, payqa punkunta kichasaspa ninña mana vendenanta. Kay kawsaypi, kay pachapi allin kasanin chay t'ukuyqa, imayna kanan tiyan t'ukuynin? Allin kanan tiyan t'ukuyninqa, ari ninan tukuy imata. Pero wakinkuna jinata parlanku allinta, t'ukurinku chantapis allinta. Pastor kay misión ukhupipis kallantaj uj pastor, chay pastorqa uj jinataj. Ñuqa mana payta entiende atinichu. Khuskas llank'aspa qankuna imata mana allin ruwankichis chayqa imayna kashankichis? Mana allinchu kankichis, mana imapis allinchu lluqchin, imarayku hina nispa. Chay pastor llank'aspa mana allinchu kaspa hinarqa payqa fracasan. Ay, payqa gracias Diosman qon. Imaynata gracias ninman kayta pastor, payqa mana allintachu ruwan nispa ñuqa qhawaj kani. Payqa ch'awkiyakusancha nispa qhawaj kani. Pero sapa kuti chay pastorwan llank'aspa ñuqa qhawanipaqa mana graciachu kayqa, kayqa desgracia kay hina qhawarqani. Payqa gracia Dios nispa payqa graciata hina qhawaj. Watasta chay pastorwan llank'aspa paypaj carácternin, sonqon, tukuy ima payqa allinta t'ukurin. Mana 100% tachu payqa, pero jinapis chay pastorqa phiñakuj, pero payta qhawarispa t'ukuynin uj jinataj karqa. Chay pastorpaj muyuyninpi askha runa masisnin karqa. Imarayku chay pastorpajman runa masis qayllaykunku? Paywan kaspa paykuna kusisqa kasanku, fracasanku chaypis kay gracia paykuna ninku. Purispa purispa urmaspa hinan. Purispa purispa urman. Ñuqapis wakin kuti purispa urmani, ñuqa chaymanta manchay phiñakuq kani. Llank'aspa imaynamanta urmanchri? Chanta herida ruwakunku. Evangelio sirvispa imaraykutaq kay hinari nispa ñuqapis hinata phiñakuni, mana astawan llank'asaqchu nini. Ma mikhullatapis ni almuerzotapis quwanchu, hina llank'asani chantapis urmani, astawan phiñakunchis, hinapi phiñay atipawan. Pero chay pastor uj p'unchay urmakurqa, ñuqata qhawariwaspa, Andrés, graciasta quni Diosman nispa. Imarayku Dios, imarayku pastor Diosman graciasta qunki, ama hina parlaychu nispa ñuqa kani. Ima kay kanqa gracia, chiqaqan parlay nispa. Phiñasqa kasani Andrés ma ima ruwaychu nispa parlananta ñuqa uyariy munarqani. Chay sino allin kama. Chayrayku qankuna sufrinkichis, eh? Chayrayku uyaykichispis k'usuykusan. Ñuqa qhawani chay pastorkunan hatun iglesiata misionninchispi apaykacharisan. Chay pastorqa encargado askha suyusman payqa viajan hinata apaykachasan iglesiata. Ñuqa qhawani kay pachapipis iglesiamanta hawapi, Diospa palabramanta hawapi kay pachapipis kaypi sumaq kas chaypi qhawarinku paykuna allin yuyayniyuq kanankuta, mentalidadninkuqa kanan tiyan allin, wakin t'ukurinku allin t'ukuyta, pero wakinkuna mana allintachu t'ukunku, mana imaynata parlanku paykuna sut'iyayta hatarispa tiendanpaq punkunta kicharispa, ay ni uj cliente hamunqachu nispa siminwaña nisan, mana ganasaqchu, fracasasaq nisan, hinata t'ukurisan. Ni qallarinraqchu kanpis, pero payqa fracasananta nin. Imarayku pay hinata ninri? Niraq iglesiaman hamusaspa pichus hamun uj t'ukuywan, ima t'ukuywan hamuri? Allin t'ukuywan. Kunanqa palabrata uyarispa Diosqa llank'anqa nispa. Kan situación ni kanpis, pero chayqa cambianqa. Wakin chay t'uku chay suyaywan hamunku. Wakinkunari iglesiaman chaytawan puñusaq, pastor ima palabratachus parlallanqataq negakunaykuta, t'ukuyniykuta choqanaykuta, ñuqa samasaq astawanpis nispa. Niraq chamuspa paykuna hinataña t'ukurinku, mata t'ukunku? Chay t'ukuyqa mana allinchu kasan. Chay ancianoqa hinata, chay anciano parlaq chay t'ukuykunasmanta imaynatachus t'ukuna karqa chayta. Chay ancianoqtapis karqa kawsayninpi uj llaki, payqa empresario kaspa, empresata paykachasaspa payqa fracasarqa, mana hayk'aq pay t'ukurisqachu hatun edificiopi, patakaqpi oficinan kananta. Urata qhawarispa mana payqa hayk'aq t'ukurirqachu chaymanta choqakunanta, pero chayman chaypi mana qolqe kaqtin empresapi, empresa p'akikusarqaña, chantapis askha manun karqa, mayma ruway atirqachu, pero pay uj ch'isi oficinanpi manchay phutiypi p'akikusqa, pero ventanamanta uraman qhawarispa manchay patamanta, pero sonqonmanta ima lluqsiq? Kaymanta choqakuspa tukuy imata qonqayman nispa payqa t'ukurir. Qankunapis hinatachu t'ukurirqankichis? Callepi askha autos cruzaspa choqakuspa imata kanmanri? Imaynata qankuna t'ukurinkichis? Askha llakiykunas qankunapi tiyan, chayrayku hina t'ukurinkichis. Hina wañuspa qonqayman nispa t'ukurinkichis. Qankunapis hinatachu t'ukurinkichis? Nichu hayk'a t'ukurinkichis hinata? Ñuqata waturiwaychis. Ñuqa askha kutita hina t'ukurini. Uj kutis kayta saqispa chay llaki tukukunqa nispa, chay ch'ampa tukukunqa. Ñuqapis askha kutita hina t'ukurini. Chay ancianoqa kikillantataq urata qhawarispa chay patamanta payqa t'ukurirqa, paymanta lluqsisqa kaymanta choqaykukusaq chayqa tukuy imata qonqasaq, tukuy ima tukukapunqa nispa, tukuy ch'ampas kaypi tukukunqa nispa payqa qhawarirqa. Hinapis payqa mancharikurqa, urmasaq chay chakiy p'akikunqa chayri nitaq wañusaqchu, discapacitado qhipakusaq, imataq kanmanri nispa, chay manchayrayku payqa mana choqakunchu. Hinamanta chay situacionesta watiqmanta payqa iglesiaman kutirirqa. Ma imata pay allinta allinyachiy atirqachu iglesiaman hamuspa palabrata uyarispa, chaypi pastor supar parlasqa chaymanta. Kay pachapipis imata tarinapaq, chay ima t'ukuychus ñuqanchispi chay apaykachawanchis. Allin kaq t'ukuyninchis chayqa, o mana allin kaq t'ukuyninchis chayqa, chay t'ukuy qhawanan kashan kawsayninchispi. Mana 100% pero chayqa hinamanta wakinkuna tukuy imata ruway atinku. Piqpatataq t'ukuynin allin kasan, piqpatataq t'ukuynin mana allin? Qankunaqta ima llaki lluqsimun chay ima ch'ampa lluqsin chay imanata qankuna qhawarinkichis chayta allintachu parlarinkichis o mana allintachu parlankichis mana allinta i chay ancianopis chay conferencia pastor Oxparpata uyarispa cambiarqa payqa t'ukurerqa ñuqanchis kikillantaq chayrayku pastor Oxpar chayta parlasarqa nin a uj runa mana allin t'ukuywan imaynata kayta qhawanri nispa a chay t'ukuyninqa mana allin pachajmanta 99 allin imasniyuq kanku nispa 99 allin imasniyuq kanku pero mana tiyan uj mana allinniyuq pero uj runa mana allin t'ukuyniyuq ustulla qhawarispa payqa llakiy kasqanta qhawan 99 allin kashan tukuymanpis pero ustulla mana allinchu imaynata paykuna qhawanku chayta mana allin kasqanta chanta paykuna ninku ñuqa mana atinichu manchay imaraykutaq kay kawsayni nispa hinata paykuna quejakunku matinichu ñuqa miserable kani nispa pero 99 allin tukuy ima kawsayninpi pero paykuna imata qhawanku ujsitu mana allin kasqanta chayta paykuna qhawanku chay runaspata menta t'ukuynin mana allinchu kasan hinata chay anciano testificarqa chayta pastor Oxupar parlarqa piqpatata t'ukuynin allinri nispa kay runaqta 99 mana allinchu imapis kawsayninpi hayk'ataq kasan 99 nin pero chay allin chay runari allin kaspa mana allin chayta qhawan ustulla mana ujlla imapis allin kawsayninpi ari allin kayqa nispa kusikun allinta qhawarin chanta payqa kayqa allin hinata ruwasaq nispa qhawarin hinata payqa ruwan chaymanta kasan imapis imata allin ruway atinanpaq imaynata qankuna chayta qhawarinkichis matrimonios-pipis kikillantaq 99 allin tukuy ima pero matrimoniopi imata qhawankuri ustulla qhawanku mana allin kasqanta chanta parlanku tiyan matrimonios chayqa influyen askhata t'ukuyninpi allin kanapaq kunan paqarin qankuna chayta uyarispa imayna t'ukuyniykichis kasan allinchu mana allinchu o khuskankamallachu t'ukurinkichis mana kanchu imayna t'ukuyniyki kasan wawqi masis ñuqa qhawani iglesiapipis wakinkuna hermanos reunión de obrerospi chaypi parlayku wakinkuna parlanku imata parlankuri mana allintachu parlanku reunionpi pero wakinkuna wawqisri allinta parlanku ujinataq imaynachus parlasqanchis chay pastor qhawan chay pastorpa muyuyninpi askha runa masisnin tiyan chantapis paykuna apoyanku payta pero wakin runasri mana allintachu qhawanku pimantaq chay gustanmanri mana hinachu kanqa fracasanki masi ama negociota kichaychu nispa astawan mana allin kanqa nispa pitaq qallaykunman chay wawqimanri nitaq llullakunmanchu mana llullakuy atinmanchu allin kasan nispa mana parlay atinchu chay t'ukuyqa chay t'ukuymanta kuna parlasanchis pastor chanta parlarqa nerqa iskay t'ukuy kasqanmanta chaymanta uj astawan allin kaq t'ukuy tiyan chay t'ukuyqa ni allin ni mana allin imaynata kashan chay t'ukuy manchay sumaq kaq t'ukuy kay runaqta tiyan piqpata chay hatun sumaq t'ukuy tiyan chay runaqta pachaj imas tiyan mana allin Tukuy ima mana allin chay runajtaqa. Chay runa chay hatun tukuyniyuq pay imaynata qhawan? Feyni nejta nipayqa. Mana imaypis kanchu ni ima mana allin kanchu, hinapis Dios yanapawanqa chay ñuqa atini ruwayta nispa nin. Chaypa tukuyninqa manchay hatun tukuypaqmanta astawan patapi kasan. Imayna kashan chay tukuy? Astawan pata kaqpi. Feynin nejta pay qhawanan tiyan, feynin kanan tiyan. Pero Dios paywan kasan. Ñuqapi ni ima mana allinchu, pero hinapis Dios ñuqawan kasan nispa. Mana imapis allinchu, pero tukimata allinyachiyatin. Chay runaqta tukuynin sin manchay hatun kasan Diospi apoyakuspa. Amén, wawqimasis. Qayna hermano Leonel, hermana Abigail kasarakunku viachapi. Ñuqapis askha kutita kasarachispa matrimoniospi chantapis imata paykunaman parlasaq nispa ñuqa tukuruni. A matrimoniospi askha kutita discutinku maqanakunku. Mana kikinchu ujinataq tukuyninkuqa. Tukuy imaynamanta y chaynejta paykuna maqanakunku. Kuna paqarinpis kanchu matrimonios? Uj iskay kutita maqanakunku. Imaraykutaq paykuna maqanakunku discutinku? Paykunaqa ujinata t'ukunku ujninman. Mana kikintachu paykunaqa t'ukurinku. Matrimoniospipis kikillantataq ujlla ruwakunku uj t'ukuyllawan kanqanku chay uj sunqullawan kanqanku chay matrimonio kawsay atin allin tiyayatinku. Chantapis kay matrimonio kawsayta paspa ñak'arinku sufrinku tukuy ujina t'ukurisqankurayku. $1000 churaspa negocio kichasunman nispa mana qanqa fracasankipuni nispa. Apoyawaya mana qanqa fracasankipuni nispa wataqmanta qanqa pierdellankitaq nispa. Wataqmanta mana allintachu ruwanki nispa nin warmiqa, pero qusanki chay munan. Warmiri ma munanchu. Qusayqa fracasanqa nispa sufrin. Mana apoyanchu, payqa piensan fracasananta. Chay hinamanta chay iskay maqanakunkuchu manachu maqanakunku chayrayku. Chiqapunichari? Huch'i imasmanta yanapaway sayk'usqa kasani ma yanapayatiykichu nispa. Yanapaway sayk'usqa kasani nispa. Pero ñuqa allin kallpayuq kasqaykita cuerpoykipis allin imarayku sayk'unkiri nispa. Huch'uy imasmanta maqanakunku mana ujlla t'ukuriyatinkuchu chayrayku paykuna maqanakunku chiqapunchari. Hinapis Bibliata ñawirispa Génesis iskay t'aqapi nin. Qhariqa tatanta mamanta saqispa warmiwan ujlla ruwakuspa nin. Ujlla ruwakunanta warmiwan nin. Uj aychalla kanankuta nin. Bibliata ñawirispa chaypi uj aychalla paykuna kayatinkuman. Imaniyta munan? Kikinta t'ukuriyatin. Chay kikin sunqun kanman. Chayrayku kasarakuspa hinamanta uj matrimonio ruwakun. Kanqa uj aychalla paykuna tukunqanku. Chayrayku paykuna kasarakunku, manchay kusiypi kasarakunku, aychankupi allin kaspinanku, anillusta ujpis ujpis churanakunku, hinata paykunaqa chay novia noviowan uj aychalla ruwakunku, pero kay creencia kawsayta apaspa costumbrin mikhunamanta puñunamanta ujnin kaq qhurqun, ujnin kaq hayt'aykachan, wakinkunataq puñuyllata munanku. Huch'uy imitasmanta tukuy imapis ujina parlasqankupis ujina caracternin costumbren ujina. Suegrosninpis tatan maman tukuy imapis ujina. Chayrayku huch'uy imitamanta paykunaqa wakinkuna kasarakunku, hinamanta karunchakunku tatankumanta. Mana gustanchu imaynachu kasqan tatan warminpata qusanpata. Munayman familiaypi qayllallata tiyaykanpis, pero karitumanta tiyanan tiyan. Mana apanakuy atinkuchu allinmanta. Chay matrimonioqa astawan allin kasan karunchakuy familiamanta, hinamanta qosanwan warmiwan kanan kan kanan tiyan. Hina karunchakuspa familiamanta, suegromanta, suegronmanta, tatasninkumanta hina kananku tiyan, hina kanan tiyan porque mana tukuynin uj sonqollachu kay atinku. Qosan tatan mamanta riyta munan visitaj, pero warmi mana munanchu riyta visitay munaku. Imarayku imarayku hina imarayku jaqay hina nispa paykuna maqanakunku. Ah, mana chay kananpaq ah familianta t'aqanku. Tatay mamay munan munani qhawayta paykunata, pero hina pisimanta pisi karunchakuspa imarayku hina warmipas sonqon kasqanrayku mana uj sonqolla kayta atinchischu. Parlasani chayta chayta entiende atinkichischu? Kawsayniykichispipis hinallataqchu kasan? Nichu hina? Hina kasarakuspa tukuy imaymana llakiykunas chayamun. Bibliata ñawirispa ujlla warminwan kanqa, chanta uj aychalla kanqanku nin. Ñuqanchis aychanchiswan mana chayta ruway atinchischu, ma uj sonqolla kapuway atinchischu qhari warmiqta. Chayrayku feyta yachaqanan tiyan, fey niqta uj aychalla kayta atinkuman, fey niqta. Fey niqta imaynatataq uj aychalla kay atinkuman uj matrimoniopi. Chayrayku paykuna feyta Bibliata yachaqananku tiyan. Diospa palabranta uyarispa imaynata imaynata paykuna uj aychalla kayta atinkumari? Imaynata uj sonqolla Señorninchiswan kayta atisunman Jesucristowan? Fey niqta. Imarayku ah ñuqa mana kallpayuq kani nitaq chiqachu kani, ma atinichu. Allin kaspa hinani, pero mana kayqa allinchu kasan nispa. Señor astawan hatun ñuqamanta, Señor astawan allin ñuqamanta, Señorqa yachan tukuy imata ñuqamanta nispa. Señor ñuqata guiawan kanpis mana allinchu kaspa hina, pero Señor ñuqata munakuwan, ñuqata astawan payqa munakuwan, pay apaykachawanqa allinmanta feyni niqta, feyni niqta ñuqa uj aychalla kayta atiyman Señorwan. Génesis kayta aqata ñawirispa imata nin chaypi? Tantakunqanku tantaykukuspa uj aychalla kanqanku niwanchis fey niqta hermanos, hinata kaypi parlasawanchis. Chiqapuni chayri? Imaynata Dios quwanchis warmiyta qusayta. Adán qhawaspa imaynatachus payta Dios Dios warmin Evata quspa, Adán chayta qhawaspa testificarqa. Imaynata pay testificarqa? Warmi warmita qurqa. Imata nirqa? Imaynata nin Bibliapi? Chayta qhawaspa manchay kusisqa kasarqa, contento kasarqa, chantapis sonqonpi manchay munay lluqsirqa warminpaq, manchay munakurqa Evata. Wakin kuti iglesiapi entrevistas ruwanchis iglesiapi hermanowan hermanawan paykuna edadpi kasanku chayqa entrevistas ruwayku, chanta uj cafeteriaman iskayninta tinkuchiyku. Hermanowan hermanawan iglesiamanta paykunata qhawarispa uyankupi yachakun. Dios askha munayta paykunaman qun. Chantapis simin wirkhisqa kasan nigrinkama chiqchirispa, chayrayku paykuna contentos kanku. Pero wakin kutipi wakinkunaman mana gustanchu, Dios paykunaman chay sonqota mana qunchu. Chayrayku mana munankuchu nin wakinkunaqa. Adán Evata qhawaspa warminta qhawaspa manchay kusisqa kasarqa. Imaynata paykuna testificanku wawqi masis? Ñuqa enamorasqa kasani nispa, manchay kusisqa kasani nispa. Chay warmi pitaq kashan? Chay warmiqa tulluymantapis tullu, aychaymantapis aycha. Imaniyta munan chay? Manchayta munakun. Ñoqapis munakuni aychayta, cuerpoyta, ñoqa manchay munakuni. Aychay puñuy munaqtinmanta ñoqa ruwani. Ah, puñuy Andrés nispa. Tukuy imata ñoqa ari nini kay cuerpoypaq munasqanta. Wakin kuti warmi imatapis mañawan, warmi munanin, kayta rantiy munani, mana nini. Kayta rantiy munani, mana nini. Warmiqa tukuy imata muna, pero mana ñoqa saqenichu. Pero cuerpoy mañaqtinri tukuy imata qoni, 100%ta. Puñuy munani, ari Andrés sayk'usqa kasanki puñuy nispa. Novela qhaway munani nispa nin. Paseamuy munani, ari paseakami puñuy nispa. Novelatapis qhaway tukuy imata saqey nispa. Chiqapuni chari? Qankunapis kikillantataqchu aychaykichista saqinkichis tukuy ima ruwaqta? Ah, qankuna askha munakunkichis, qankunata. Chayrayku Adanman warmin gustasqa. Chay Evaqa payqa tulluymanta tullu, aychaymantapis aycha nispa. Imanita munan kay? Manchayta munakuni payta. Tukuy ima mañasqanta Adanqa quq cuerponta hina. Uj novio, uj noviawan tinkukunku, enamoranku, casarakunku. Chanta kay matrimonio kawsay imaynata paykuna tiyayatinkuri uj cuerpopis kankuman hina. Imanita munan? Warmi munan tukuy imata qon. Hinata tiyankuman chayqa ni mayqen matrimoniopis divorciakuyatinmanchu. Ni mayqen matrimonio maqanakunmanchu. Ni mayqen matrimonio mana allin palabrasta parlamanchu. Tukuy imaymana animales chaypi lluqsisanku. Imarayku lluqsin tukuy imaymana animales? K'acha niykunas kanpis, pero matrimonio ukhupi aychanchispaqa mana atikunchu parlayta kay. Pero Bibliapi qillqasqa kasan, qankuna kunan paqarin uyarisankichis chanta feynejta yachaqaychis. Feynejta qankuna kawsay atinkichis uj aychallapi. Cuerpoykichista hina qhawaychis. Chantapis cuerpoypis kama hina warmiqa kusisqa kashan. Qusanpis kikillantataq. Ñuqa k'acha qusata tarini, k'acha warmitawan tinkuni nispa. Chayrayku manchay kusisqa kani nispa. Hinata tukuy ima qusay niwasqanta ñuqa uyarisaq nispa. Tukuy ima ñuqa niwasqanta chayqa allin pay munakuwasqanrayku nispa. Chiqapunchari imaraykutaq paykuna ma guía hap'iy munankuchu qusanpata? Imaraykutaq paykuna qusanpa guianta mana hap'iyatinkuchu? Pantanku, sufrinku. Mana allin guía kasqanrayku. Chayrayku matinkuchu chayta hap'iyta. Pero warmi creyen tukuy ima apaykachisqanta hinapis pantan, hinapis munakuwan nispa. Ari tukuy ima allin kaqta imasta quwanqa. Hinata huk kuti pay confian cuerponta hina chay matrimonioqa sumaqta tiyakunqa kusiypi. Chayrayku ñuqa chay casamientospi chayta paykunaman nini allin tiyakunankupaq. Ari aychanchispaqqa paykuna ruway munanku. Uj wata iskay wata pasay paytawan chaypi yachaqakun tukuy ima chaypi pantaykunas tukuy ima mana allintachu qhawakun. Pero uj matrimoniopi salvacionta hap'in chay feyta yachaqan chay feynejta kawsan chayqa chay matrimonio allin kasan. Uj hinata kasan waj matrimoniosmanta. Niraj casarakusaspa kaypi solteros, solteras uyarinanku tiyan. Ashkhas kaypi tiyan, Ñawpaqta salvacionta paykuna hap'inanku tiyan. Imata ruwananku tiyan ñawpaqta? Salvacionta paykuna taripananku tiyan. Huchasninkuta llimphuchaspa. Imaynatataq salvacionta hap'inkuri? Tukuy t'ukunku huchayuq kasqankuta, ñuqa mana allintachu ruwani nispa. Hinapis Señorqa astawan hatun ñuqamanta, Señor Jesucristo astawan allin ñuqamanta, pay tukuy imata yachan nispa. Diospa palabran palabraneta Jesús hamun kay pachaman wañuq huchasninrayku, pay cruzpi wañuspa tukuy huchasniyta llimphuchan nispa. Qhawajniypaj yachayniypajqa ma creeyatinichu imaynatá pay jina ruwanmari nispa. Jinapis Señorqa astawan allin ñuqanchismanta kasan. Señorqa astawan jatun ñuqanchismanta. Payqa nin junt'asqanta. Diospa palabra niqta payqa wañuspa tukuy juchasniyta llimphuchan. Ñuqanchis chayta fe niqta creenanchis tiyan. Fe niqta creenanchis tiyan. Ma entiendenchispichu, pero payqa astawan allin ñuqanchismanta. Payqa yachan ñuqanchis imaynatachus kasqanchista, chayrayku ñuqanchis chayta hap'inanchis tiyan ari nispa, amén nispa. Chay payniqta ñuqanchis salvos kanchis, manaña juchayuqchu kanchis. Ñuqaypata mana allintachu qhawakuni, juchayuqpis kayman hina qhawakuni, pero Señor imata niwanri llimphu kasqayta, justo kasqayta, chayta confiaspa fe niqta ñuqanchis hinata salvación hap'ispa, chayrayku paykuna casarakuyatinku. Amén. Hinamanta qankuna salvacionta hap'ispa casarakunkichis, piwan casarakunkichis? Uj wawqiwan pichu salvacionta hap'in chayllawantaq. Chanta novio, noviawan salvacionta hap'inku, chanta chaypi qhawanakunku casarakuspa recién imaynachus kasqankuta, kay mana allinchu, warmisinu astawan llank'aspa hinan qosamanta, qosanri tutaman lluqsispa, sut'iyay lluqsispa llank'amun tukuy p'unchaynintin chanta kutirimun trabajunmanta, wasiman hamun, imata ruwan wasipi qosan? Periodicota qhawaspa, chanta novelas qhawaspa, warmitaq manchay sayk'usqa kasan, qosa sayk'usqa kasani, mikhuyta quway, yaku haywaway nispa mañun. Warmi chanta haywan, nichu ni tukuychu hina kankichis kanpis, pero hina qosanqa llank' sayk'usqa chamun. Pero warmipis qankuna chayta qhawaychis, imata ruwan tukuy p'unchayninpi wasipi? Pichan, t'aqsaspa p'achasta, qosanpata, wawasninpata, askha ch'illi ropata. Ñuqaykuta mana warmi mayllan chayqa cuartopi ratito tantakun p'achaqa, ch'illi p'acha. Chantapis platosta mayllanan tiyan. Chanta cuartosta llimphuchanan tiyan, uj kaq cuartota, wawasniykupata matrimonio cuartota, askha llank'ana tiyan, mana warmi samay atinchu. Chanta ch'isiyayta qosay chamun, wataqmanta atiendenallataq kasan, tardenpi wawas chamunku atiendenallataq kasan, warmipis sayk'ukullantaq, chaqapuni chari? Chanta ch'isin qosanpis munan warmi sirvinanta, pero warmipis sayk'usqa kasan. Ñuqa wasita llimphuchasani tardekama llank'aspa, hinata casadospata kanchu kay hinata t'ukurinkichikchu manachu? Qankuna hinatachu qhawankichis manachu? Hinata qhawankichis qankunapis, Paykunaqa qosan t'ukun imaynatachus pay llank'asqanta sayk'usqanta, warmipis kikillantataq t'ukun wasipi tukuy ima ruwaspa sayk'usqanta. Pero Bibliapi nin palabra niqtaqa uj aychalla kanchis, kunapaqa nin waqniqman ripusanchis. Ñuqanchis San Lucas 19 ñawirinchis. Saqueomanta parlasanchis kaypi. Kaypi t'ukuymanta, allin t'ukuymanta, mana allin t'ukuymanta parlanchik. San Lucas 19 ñawirinchis Saqueomanta. Kaypi Jesús ujniqta risaspa, chaypi askha runas chayarqanku. Chayrayku runasqa Jesusta riqsirqanku, Jesuspaq parlasqankuta uyarispa. Chayrayku askha runas riqsiy munarqanku, askha graciata taripay munarqanku. Chaypi karqa Saqueo sutiyuq karqa. Kay San Lucas uj chislayninta ñawirisun. Jesús pasasarqa Jericó llaqtaniqta, chaypi Tiyaykukorqa uj qhapaj runa Zaqueo sutiyoj impuestota cobrajkunaj kurajninku. Kaypi Zaqueo, pitaq karqa kay Zaqueori? Kaymanta parlasawanchik kaypi. Payqa kuraj kaj impuesto cobrajkunamanta karqa. Payqa cheqata tiyanan karqa, chantapis payqa maqanakuq runa kanan karqa, atipanan karqa tukuy llank'a waynasninta. Imaniyta munan ma payqa uj runallachu karqa, manchayta pay kallpachakuspa sumaq kaj runa karqa, chantapis qhapaj karqa payqa. Qolqeta payqa sumaq ganaj. Kinsa chijllaynin qhawarisun. Payqa Jesusta rikuyta munarqa, pichus kasqanta riqsinanpaq. Wat'a runa kaspataq mana rikuyta aterqachu, runas k'iski kasqankurayku. Qankuna qhawariychis kaypi, payqa manchay pata kaqpi karqa chay llank'ana waynasninmanta pero jefe kasqanrayku. Chantapis qhapaj karqa. Imaniyta munan kay? Qolqen tiyan paypata, qolqen tiyan. Chayta qhawaspa, chay patapi kaspa, chantapis paypata qolqen tiyan. Runas payta qhatinqankuchu manachu? Qhatinqanku chiqapunchari. Runas mana carácternin gustanmanchu, pero posicionninnejta payqa, chanta qolqennejta payqa, payta qhatiykachanqanku porque munanku mañakuyta. Waway llank'ayta munan, qan yanapaway nispa payta qhawaj kanku. Qayllaykunkumanchu manachu paykunaman runasqa? Paypata patapi kasqanrayku, hatun atiyniyuq kasqanrayku paykunata runa mask'aj kanku wawanpaq llank'anata qunanpaq, qolqeta manukunankupaq. Hinamanta runas payman qayllaykuq kanku. Kay runaqa askhasta yanapaq. Chayrayku runas payta qhataq kanku, gustachunpis manapis, chayrayku chay Zaqueoqa manchay respetasqa karqa. Pero kay kinsa chijllayninpi ñawirispa kay runaqa, payqa manchayta qhaway munarqa. Estados Unidosmanchu ripay munarqa? Churraskutachu pay munarqa mikhuyta? Televisorta, hatun televisortachu pay munarqa? Hinachu qillqasqa kaypi kasan? Paypata tukuy iman tiyan, ni imanpis faltanchu. Pero hinapis payqa manchayta munarqa. Imata munarqa pay? Imata Zaqueo munarqa manchayta? Payqa qhawayta munarqa. Pipis Jesusta qhawayatin, uyarispa maynaqtachus purishan chayta, pero payqa manchayta qhaway munarqa nin. Pichus Jesús kasqanta hinapis mana qhawayatachu ashkha runas kasqankurayku, imaraykuchus payqa wat'a runa kaspa nin. Qankunapis kay pachapi munankichis ruwayta, tukuy imaynamanta qankuna imatapis atinkichis ruwayta, nicha q'alatachu chay, pero atinkichis ruwayta. Celular mosoq modelos rantiy munankichis, tukuy imaynamanta qankuna ruway munankichis, tatay nispa, mamay nispa. Mana mosoq celular rantiwankichis chayqa ayunasaq semanapi wañusaq nispa qankuna tatasniykichismanta mañankichis. Tukuy paqarinpi tatay, mamay, tatay, mamay waqarispa. Tata mama rantinqachu manachu? Amapis iPhone-ta rantichichu, pero Galaxy-ta rantinqa. Hinata rantispa hina ruwanqanku. Kaypipis kikillantataq munarqa nin pay. Aychanpaq mana paypata tukuy iman karqa, pero sonqonpi imarayku pay manchayta munarqa Jesusta qhawaytari? Imarayku pay manchayta Jesús qhaway munarqa? Chantapis pay munan qhawayta rikuyta Jesusta. Chaypi hinapi askha runas chayarqanku chaynaqman kunan paqarimantas kaypi kasanku hinata mana karqa, tukuy k'iski karqa. Pay qhaway munarqa napaykurillaytapis makinllamantapis hap'iyta q'apiykuyta. Saqueo kani nispa, jefe publicanosmanta kani nispa, qhapaj kani nispa. Ima gustasunki hamburguesa, pizza nispa, hinata payqa napaykuriy munarqa, Jesusta riqsiy munarqa. Atirqachu manachu? Mana atinchu. Ashkha runas kasqanrayku mana payqa chimpaykuy atirqachu Jesusman. Chantapis payqa wat'a karqa, huch'uy karqa, huch'uy runa moqo. Chayrayku moqetu kasqanrayku hatunkaraychu kanman chayqa qhaway atinman, pero moqetu kasqanrayku payqa ma qhaway atinchu, Jesusta mana qhaway atinchu wat'a runita kasqanrayku. Hina kaspa imata qankuna ruwawaqchisri? Jesusta qhawayta munaspa askha runas hinapi chayamunku, chantapis qankuna huch'uysuta kankichis, nitaq Jesuspaq uyanta qhaway atinchu. Imata ruwanri? Nichu qankuna Jesusta qhaway munankichis? Huch'uy kaspa imata qankuna ruwawaqchisri? Imata ruwawaqchisri? Qankuna Jesusta qhaway munaspa mask'ankichis imaynamantachus. Imata niyta munaykichis kunan paqarinpi? Señor, qon chay sonqota chay Saqueoman. Chay Saqueoqa payqa t'ukurerqa patanayman chayaspa runasqa respetawanku, runas mañakuwanku, chantapis qullqiwan allin tiyaspa, allin kasaj, kusispa, hinata payqa t'ukurerqa. Hinapis chayqa mana kusiyta payman quchu, mana sonqonta hunt'achiy atirqachu. Chayrayku p'unchay uyarispa Jesusmanta, Jesús nin tukuy imata allinyachin nin. Qankuna chayta yachankichischu? Jesús unqusqasta thaniyachin. Chay llakikunasta Jesús thaniyachin. Jesús riqsinchu Saqueota? Mana. Jesusqa Diospaq churin. Jesús tukuy imata allinyachinqa, tukuy ch'ampasta, tukuy llakikunasta, tukuy runas paywan tinkunku, Jesús allinyachin. Chayta Saqueo uyarispa payqa munarqa qhawayta. Pero ima faltan Saqueomanri? Saqueomanpis faltan. Imata faltan payman? Chayrayku payqa allinyachimunan. Ima faltan Saqueoman? Tiyan mikhuynan, wasin tiyan, autun tiyan, runapis respetan, tukuy iman tiyan. Pero imata munan Saqueori? Payqa kusisqa kayta munan, payqa munan hunt'achayta sonqonta. Ñuqa yachani runas respetawan, mañakuwanku imatapis k'umuykuspa, pero ñuqa yachani qhipaymanta Saqueo saqra runa nispa, iskay uya runa nispa, chantapis payqa wiksallan hunt'achiy munan nispa. Chayta Saqueo yachanchu manachu? Imaynamanta kayta yachan? Kaypi qhawarisunchis. Suqta chiqllayninpi kayqa lluqsin. Usqhayta urayk'amuytawan Saqueoqa ancha kusiywan Jesusta wasiman pusaykurqa. Jesús Saqueota qhawarqa chay sicómoro sach'api huch'uy kasqanrayku, chayrayku pay chay pataman wicharerqa. Jesús sayaspataq Jesús Saqueo sonqonta rikuspa yachaspa qhawayta munarqa payta. Paypi Señorpa yanapayninta munan nispa. Chanta payta Jesús nirqa usqhayta urayk'amuy nispa. Saqueo uraykuspa wasinpi Jesuspaq mikhuyta wakichispa manchay kusisqa kasarqa Saqueoqa. Qanchis chiqllayninta ñawirispa chayta rikuspataq tukuy runaq thutuq churakurqanku uj huchasapawan waqyarichikun nispa. Tukuy runas thukusarqanku. Tukuy runas thutuq kanku, payqa khuchillakuspa qullqiyuq nispa qhawaq kanku. Mana allin ruwaspa payqa qhapajyan nispa. Runas chayta yacharqankuchu manachu? Pero uyanmanta paykuna k'umuykuspa wiraqochi Zaqueo yanapariway ari trabajota llank'anata wawayman qoy nispa, qolqeta mañariway nispa. Zaqueo ñawpaqenpi k'umuykuq kanku, respetaj kanku, pero qhepanmantari thutuykachaj kanku. Ñuqa riqsini payta imaynatataq pay qolqe tantan mana allin ruwaspa, runaspaq llawarninta ch'onqaspa tukuy imata ruwan nispa. Pero paykuna necesidadninkurayku payman qayllaykuq kanku. Zaqueo chayta yacharqachu manachu? Yachan Zaqueo chaytaqa. Mana kanchu runa masi cheqa kaq nispa. Imarayku runa hinata ñuqamanta parlan, cheqatapuni chantapis yuyarispa tukuy ima ruwasqanta payqa ñak'ariq. Charayku mana allintachu pay sonqoypi kayta atirqa, charayku runasqa thutuykachaj kanku saqra runa nispa. Pero pay chayta uyarispa, cheqapuni ñuqa hina kani, hinata ruwaj kani nispa, kuna imata ruwasaj nispa. Paypis riqsikuspa, yachaspa kawsayninta, chantapis paypata condenación karqa sonqon ukhupi chay kawsayta apaq Zaqueoqa. Cheqapunchari wawqi masis kunan paqarin kayta uyarispa. Kunan paqari San Lucas 19 kay Zaqueo chay kawsayta kawsaspa mana sonqonta junt'achiyataqchu, hinapis Dios payman uj sonqota qorqa. Imata sonqota payman qon? Imata qhaway munarqa Dios? Payqa Jesusta qhaway munarqa. Ñuqa munani payta riqsiyta. Payqa uyarisqa Jesús tukuy ima ruway atisqanta. Kay sonqoypi ch'usaq kayta Jesús atinchu allinyachiychu manachu allinyachiyta? Atin allinyachiyta. Kay condenación tukuy ima saqrasta ruwani, chay saqra ima ruwasqasniyta Jesús atinchu manachu allinyachiyta? Atin allinyachiyta. Chayrayku payqa Jesusman qayllaykurqa. Chantapis payqa wat'a karqa, chay ma qayllaykuyatirqachu chayrayku. Chayrayku t'ukurispa payqa usqhayta ñawpaqman thaskispa kay tawa chijllayninpi qhawarispa usqhayta ñawparispataq wicharerqa uj sicómoro sach'aman, chaymanta rikuyta atinanpaq imaraykuchus Jesusqa chayninta pasanan karqa. Payqa t'ukurirqa kayniqta Jesús rinqa askha runas suyanqanku nispa. Ñuqa maymanta qhawayman, maymanta qhawariman huch'uy runa kani nispa. Hinata t'ukurispa payqa chaypi sicómoro sach'a karqa. Chayman pay usqhayta wicharispa mana monochu kan, payqa huch'uy runa kasqanrayku phishñiyta kanpis chayrayku chay pataman wicharerqa. Y chaymanta pacha pay qhawasarqa maymantachus Jesús chayananta. Manchayta pay qhaway munarqa, maypi Jesús kasan mayniqpi nispa, haqayniqta risan, haqaychu, haqaychu nispa chanta pay hina qhawaq. Mana chayqa rakhu, mana chay Jesuschu nispa. Payqa tukuy imaynamanta qhaway munarqa hina pay suyasarqa chaypi. Paywan tinkusaq chay imata nisaq payman, ñuqa munani kay sonqoyta ch'usaq yachiyta, Jesús atin kay sonqoyta allinyachiyta nispa. Tukuy saqra ima ruwasqasniyta runasman imata ruwasaq nispa pay qhawarqa. Jesús imaynamanta kayta allinyachiman hinata payqa t'ukurispa, suyaspa, chaypi payqa Jesuswan tinkurqa. Jesús chaypi sayarpayaspa, patanata qhawarispa, Zaqueo mayniqpi kasarqa? Sach'a patapi kasarqa. Hinata Jesús pata qhawaspa parlayatinmanchu? Jesús kunkay nanawan uraykami nispa ma parlayatinmanchu? Ma llank'ayatinmanchu hinataqa. Chayrayku Zaqueoqa uraykunan tiyan sach'amanta. Uraykuspaqa Zaqueoqa wat'a runita karqa. Zaqueo qan sonqoykita junt'ay munanki, ñuqa yachani askha condenacionniyki kasqanta, ñuqa yachani aqra mana allin ruwasqasniykita, chayrayku qan ñak'arisanki, ñuqa kayta yachani nispa. Kunanqa haku wasiykiman nispa nirqa. Chayrayku Zaqueo wasinpi Jesusta hap'irqa. Runas chayrayku rimariq kanku Zaqueo contranpi. Ay, chay Runaqa thutuykachaj, mana paykunaqa rimarchu kanku uyanpi, qhepallamanta paykuna thutuykachaj kanku. Jinamanta wasiman chayaspa chay Zaqueoqa wakicherqa mikhunata, chayta mikhuspa Jesuswan khuska parlaspa Jesuswan Zaqueo cambiarqa. Imaynatá Zaqueo sonqon cambianri? Kaypi qhawarisun. Pusaj chillayninpi kapusunkichikchu wawqi masis? Jesuswan mikhuspa uyarispa Jesusmanta palabrata, chantapis pay rimarispa imata nispa Jesuswan parlaspa parlaspa Zaqueo cambiarpayarqa. Kay pusaj chillayninpi ñawirisun, qankunapis kaypi ñawiriwach khuska ñawirisun. Chanta Zaqueoqa sayaykukuspa Señorta nerqa: Señor, tukuy kapuwasqanmanta khuskanninmanta wajchasman qosaj, sichus pimantapis ch'awkiyaspa imatapis ruwarqani chayta tawa jinastawan kutichipusaj, nispa. Zaqueo cambianchu manachu cambian? Jesuswan mikhuspa parlaspa. Jesuswan Zaqueo Jesuswan mikhuspa Zaqueoqa parlan, mana mikhullanchu. Mana mikhullanqachu, imatapis parlanqa cheqapunichari. Imata parlanqari? Ah, Señor yachan jefe kasqayta, chantapis qhapaj, pero sonqoyri ch'usaj, phuti. Ñuqa uyarini runas ñuqamanta rimarisqankuta. P'enqakuni warmiypaj ñawpaqenpi warmiy nejta, warmi waway uyarin, ah, tataykiqa yawar uqu, sajra runa nispa. Chantapis mallwakuy, mana niy atinichu ñuqa tukuy ima sajrasta ruwani, tukuy imaynamanta allinyachiy munani, mana atinichu nispa. Jinamanta condenación qhepakun ñuqapi. Tal vez qolqeta qospa yanapaspa chay sonqoy tiyan. Zaqueo chayta nenqachu manachu? Ah, ñuqa qhapaj kani nispa, chayllatachu nenqa? Chantapis sonqon ch'usaj kasqanta, huchayuq kasqayta, sajra runa kasqayta, ñuqa kay castigota hap'inay tiyan nispa, hinatachus nin. Ah, ñuqa Jesús kani, Diospaj wawan kani, chaytachu parlanqa? Ah, Jesús parlallanqataq, chayrayku ñuqa hamuni, ama llakikuychu nispa. Chayrayku ñuqa hamuni, qankunanejta, huchasapasnejta, qanqa ma ima allin yachayatinkichu, ni huchasniykita allin phuchayatinkichu, pero Diospaj voluntadninejta ñuqa hamuni kayman, chay huchasta q'ipirikuspa ñuqa wañusaj cruzpi nispa. Chaypitaj feynejta ñuqapi creey qanqa hap'inki salvacionta nispa. Iskaymanta hina parlanku. Zaqueo hina pusaj chillayninta ñawirinchis, chayta uyarispa payqa ah, graciasta Diosman qorqa, ñuqa chay hina allinyachiy munarqani kayta nispa. Ñuqa sajra runa hina qhawakuq kani nispa. Runas respetawanku kanpis, ñawpaqaypi k'umiykunku, hinata napaykuriwanku. Ah, allin señor jefe, abogado, doctor, imaynapis kanman, Pero qhepanmantari paykunaqa thutuykachanku sajra runa nispa, imaraykutaq Dios mana chakin p'akinchu, imaraykutaq mapakapunchu kay sajra runata nispa paykunaqa thutuykachanku. Chayta uyarispa payqa mana allinchu kasan, pero Jesucristota uyarispa payqa, ah, Jesucristo kaykunanejta hamun, tukuy huchasninchista q'ipirkuspa payqa allin phuchanqa, payqa tukuy huchasninchista allin phuchanqa. Ah, chanta maymatas manchu pikunachu Señorpi creejkunalla salvacionta hap'inqanku. Salvacionta hap'ispa Señorqa paywan tiyan khuska. Chantaqa payta apaykachanqa, bendicionninta qonqa. Chayta uyarispa Zaqueoqa, hinamanta uyarispa, ah, Jesucristo hamun huchasniyrayku, ñuqa wañunay karqa, pero Jesús wañu ñuqanaqta. Wañuspa tukuy huchasniyta pampachanqa, maymatapis Jesús mañasanchu. Pero waj runari 1000 dolaresta, phisqa 1000 dolaresta, junu dolaresta mañanqa. Pero Jesusri imata mañan? Ma imatapis mañanchu. Imata mañan Jesús? Imata mañan Jesús? Saqueoman imata mañan? Imatata Jesús mañan Saqueoman? Jesús imata mañan Saqueomanta? Pay salvacionta hap'inanpaq. Ñuqa huchasniykita pampacha salvacionta qusqayki, qan bendecisqa kanki nispachu nerqa? Qampata 10 lotesniyki tiyan, phisqata vendespa quwaychayta nerqachu Jesusqa? Ah, Banco Visa cuentaykipi qullqi tiyan $1,000,000. Chayta urqhuspa quwanki nerqachu? Hinatachu nerqa? Sapa killa interesta pagawanki nerqachu? Ma hinatachu nerqa wawqimas. Jesús imata mañarqa Saqueoman? Imata mañari? Nichu imatapis mañan? Imata mañasari? Ah, sonqollanta mañan. Ah, sonqollanta mañan. Confía ñuqapi nispa, saqrapis kani, mana ima, mana millay imasta ruwana kanpis, runatapis rimachini, ñuqa, pero Señor paytaqa, Señor wañun huchasniyrayku nispa, wañuspa ma imatapis mañuwanchu. Ah, Señorqa munan ñuqa creenallayta, Señorpi confianayta, ah, Señor munakuwan, Señor munakuwan manchayta nispa. Jesucristo imata mañan? Saqueo paypi creenanta. Saqueo sonqonllata mañasan Jesuspi confiaspa, hinata parlaspa, Saqueoqa hinata hap'erqa. Ah, Señor wañunqa huchasniyrayku. Chaypi llumphuchanqa huchasniyta nispa. Señorpi confiaspa, chanta manchay kusisqa kasarqa. Chaypi payqa aterqa hunt'achiyta sonqonta. Kay pusaq chillayninpi ñawirispa, Jesús ma hinatachu parlarqa kanpis? Jesús imanta parlarqa? Saqueo qan salvacionta taripankiña, Saqueo kusisqachu kasanki? Ari Señor nirqachu? Allin kasan nispa. Khuskamanta tukuy imasniykita waqchasman quy nirqachu? Qanqa qhapaqyanki runaqpaq runaqta ch'awkiyaspa, chayta kutichi nirqachu? Hinatachu nirqa Jesús? Jesús mañarqachu imatapis? Jesús mana imatapis mañarqachu, ma imatapis nirqachu. Saqueota uyarispa kay salvación Jesucristomanta Diospaq voluntadnin, Diospaq munayninta yachaspa payqa sonqonta cambiarqa. Manchay gracias qusarqa. Romanos ñawirisunchis phisqa t'aqapi. Mana tarinki chayqa kay ñawpaqpi qhawariyta atinkichis. Romanos phisqa t'aqapi 20 chijllayninta. Leyqa churasqa karqa hucha astawan askhayananpaq. Hucha astawan askhayaqtinri Diospaq qhasilla k'acha yanapaynin astawanpuni askhayarqa. Dios imaraykutaq leyta qurqa? Ñuqanchis hunt'ananchispaqchu? Kunan paqarinpi qankuna ukhupipichik hina t'ukurisan? Imapaqta Dios leyta quwarqanchis hinatachu creesankichis? Pantasqa kasankichis. Diosqa mana leyta hunt'ananchispaqchu quwanchis. Ari aychanchispi kay Israel llaqtakunapi Diosqa hunt'ay nirqa, bendecisqa kanki kayniqta nispa. Mana hunt'anki chayqa maldecisqa kanki nispa. Pero Bibliapi nisawanchis imapaqta leyta quwarqanchis? Imapaq ley churasqa karqa wawqimasis? Ah, leyqa churasqa karqa hucha astawan askhayananpaq niwanchis. Pastor Andrés imata parlasan? Imapaq leyta haywarqa? Imapaq leyta quwarqanchis? Ñuqanchisman? Astawan huchachakunaykichispaq, astawan llullakunaykichispaq, astawan phiñakunaykichispaq, astawan quejaku, astawan suwanaykichispaq. Pastor Andrés imata parlasanri? Israel llaqtakunaqa Mana yacharqankuchu, mana paykuna riqsikurqankuchu, paykuna t'ukurej kanku k'acha runas kasqankuta, paykuna t'ukurej kanku kallpakuspa, hich'aspa, Diospaj munayninta ruway atinankuta. Pero ma hinachu karqa, paykuna ma junt'ay aterqankuchu. Qankunari hinata qhawariychis laduykichista, laduykichispi masniykichista qhawariychis. K'achachu kasanku paykuna? Ni paykuna sik'imirallatapis wañuchiy atinkuchu, manchay k'acha runas kanku. Chiqapuni chari. Pero mana hinachu kasan. Qankuna qayllallapi, uj p'unchayllapi, uj p'unchayllata qankunawan khuska kaspa, ah, kay runaqa mana allinchu nispa qhawankichis. Ma uj p'unchayllatapis qankuna nispa kinsa phani, tawa phanita paywan khuska parlas, paykunawan khuska purispa cuenta qokunkichis. Mana hayk'a khuska kayta munankichischu. Iskay uya, saqra, sara ruway ima junt'a sunquykichispi. Tukuy ima tiyan. Chayta qhawaspa kunan kuntan qhawankichischu mana chayta, mana ni ima chaymanta qhawakunchu. Ari pastor, runa mas wawqi masi nispa qankuna qhawankichis. Chayrayku ley haywasqa karqa, mana qankuna t'ukursankichu hinachu. Qankunaqa mana allin phuchu kankichis. Ni uj ni mayqin qankunaj laduykichispi kayta munanchu. Chayrayku ley haywasqa karqa. Chayrayku ley niqta qhawakuyaterqa. Ima qhawakuyaterqa? Ah, imayna runachus kasqanchis, k'achachu kanchis? Ah, kunan allinchus kaspa hinan cultupi k'acha qhawakunki. Sumaq sumaq p'achallisqa, sumaq peinasqa tukuy, makinpipis Biblia uqharisqa. Pero kaynaqmanta kutirispa wasiykichisman, negocioykichisman, tukuy ima lluqsin, ima lluqsin, ima lluqsin wawqimasis kaypi kasan, kay 20 chiqllayninpi lluqsisan. Leyqa churasqa karqa hucha astawan askhayananpaq. Ima kanqa? Kayta ma junt'ayatinichu, kaypi huchallakuni, kaypi haqaypi nispa. Diospaq leyninta qhawaspa ni mayqin junt'ayatinchikchu. Saqra kanchis. Ley niqta ñuqa wañunaypaq kani, ñuqa khuchi kani, astawan peor tukuymanta. Chayrayku Diosqa hina leyta haywan. Amén, wawqimasis. Mana kayllatachu astawan huchallikunankupaq. Ah, aleluya, huchachakusaq leyta hinatachu Dios haywawanchis leyta huchachakunanchispaq, llullakunapaq, suwanapaq, chiqnikunapaq, quejakunapaq, huchasta ruwanapaq, mana kaypaqchu leyta quwanchis. Leyta quspa imata qhawan? Ah, pichus ñuqa kasqayta kay saqra imasta qhawaspa kawsayninchispi lluqsin chay, imata ruwan chanta? Uqtawan ñawirisaq kay 20 chiqllayninta. Leyqa churasqa karqa hucha astawan askhayananpaq. Hucha astawan askhayaqtinri, Diospaq qhasilla k'acha yanapaynin astawanraqpuni askhayarqa. Chayrayku Dios leyta quwarqanchis. Qankuna qhawankichis ch'ijllis lluqsin, tukuy ima saqras. Ñuqa kay kamachita ma junt'ay atinichu, kay Diospaq kamachinata ma junt'ay atinichu, huchasapa kani, saqra kani, khuchi kani, hina kayqa nispa. Kayta qhawaspa qankunaqa tarinkichis, imata tarinkichis? Diospaq gracianta. Qankuna astawan astawan tarispa, ah, ñuqa kay niqpi, kaypi 30 300 400 runas chaypaq ñawpaqinpi astawan saqra kani. Astawan peor kani paykunamanta. Qankuna tarinkichis chay runata chayqa astawan saqra nin. Imata tarinkichis? Astawan askhayanqa Diospaq gracian nin. Ñuqa mana allinchu kani, khuchi kani, astawan peor kani. Pero imarayku Jesús munakuwanri? Mana allinchu kani. Kay 400 runas ñawpaqinpi kani. Ñuqa t'ukurini k'acha kasqayta, astawan allin kasqayta. Ñuqa yachani kaypi Diospaq leyesninta. Sonqoypi askha saqra ruwaykunas lluqsin. Dios 400 runas ñawpaqinpi. Ñuqa astawan saqra kani. Ñuqa p'inqakuni kayta Diospaq ñawpaqinpi riyta. Kay runas imata tinkunqankuri? Diospaq gracianta. Imayna graciata tarinqanku? Diospaq gracianta. Qankuna wañunki, qan wañunki huchasniyrayku. Imayna gracia kanqari? Kaypi nin. Ay, kaypi payqa kayta qhawaspa yachaqakun saqra kasqanta. Sapa ujninkumanta astawan saqra kani ñuqa paykunamanta. Ñuqa manchayta huchallikuni. Kay runasqa graciata tarinqanku. Imayna graciata tarinqankuri? Leyqa churasqa karqa hucha astawan askhayananpaq. Hucha astawan askhayaqtinri Diospaq qhasilla k'acha yanapaynin astawanraqpuni askhayarqa. Mana ñuqanchis kayta 1000 dolaresta debesunman. Wakinkuna 101 dolaresta debenkuman, pero wakinkuna chayta paganku. Pitaq astawan graciasta quman Señorpa ñawpaqinpi askha kaq qunaqchu o chay 1000 junus 1000 dólares qunaqchu, pero 100,000 junus quqchu. Pitaq astawan graciasta Diosman qumanri? Hayk'a? Chay 100,000 junus chay astawan sunqunpi pachi qunanpaq tiyan. Qankuna khuchiyayniykita saqra ruwasqasniykita tarispa qankunapis kaypi Señorman graciasta qunkichis. Qan imaynata qan ñuqanaqta wañunki, qan imaynatachus ñuqata munakuwanki. Kay runaqa astawan kusisqa kanqa chiqapuni chari. 1000 dolaresta perdonan, gracias, gracias. Pero chay uj runaqta 100,000 junus dolaresta perdonanman chayri, astawan sunqunqa graciasta qunqa. Ripusaq q'aya qhawakusun nispa 1000 dólares perdonanqa chayqa, hayk'a kutitataq gracias qunqa? Jesucristo Santa Cruz rinankamachu? Santa Cruz rinankamachu allinchu qhawakun manachu? Mana qunqay atinkuchu. 1000 dólares perdonanku chayri? Kunan paqarinpi mana ñuqa yachanichu qankuna imaynatachus sunquykichis hayk'a kutitachus hayk'achus gracias tiyan. Kaypi niwanchis Saqueo, chay runa Saqueoqa, Saqueomanta Bibliapi parlasawanchis payqa jefe publicanosmanta chantapis qhapaq karqa, sunqunpi karqa, ima karqari? Payqa imaynata qhawakuq? Ñuqa peor kani tukuymanta nispa, ñuqa watasta kayta uyarini, watasta uyarini ñuqaypa contranpi parlasqankuta, wawasniypis, tatay qanqa suwakunkichu, hinatachu qan manukunkichu nispa, hinata hinata parlan runaqa nispa. Imatataq hina tiyanmanri? Sunqun ukhupi hina kanman. Pero chay p'unchay Jesuswan tinkuspa, Jesús tukuy chay huchasta pampachan. Chayta uyarispa, ajinapis Jesús munakuwan llimphuchawan. Tukuy saqra ima ruwasqayta nispa. Hinamanta Saqueopi agradecimiento lluqsirqa sunqunmanta. Gracias Señor nispa Jesuswan parlaspa Saqueoqa Jesusta nerqa khuskanninta tukuy imaymanta qosqayki nerqa. Piman haywanan karqa? Qankuna qhawariychis. Jesús, Saqueo Jesuswan parlasarqa mikhusaspa. Jesús, gracias, ñuqa huchasapa saqra runa kani, pero qan imaynata huchasniyta pampachanki. Khuskanniymanta tukuy imaymanta qosqayki, wajchasman qosaq nispa. Señor Jesucristo wañuynin Saqueo sonqonpi, Jesucristo wañuynin neqta Saqueo sonqonpi ashkha puni pachi lluqsirqa. Imarayku lluqsirqa chay hina pachiquy? Saqueo yacharqa saqra kasqanta, askha mana imasta mana allin ruwasqanta. Manchay khuchi kawsaynin karqa. Chaypi payqa graciata taripan. Saqueo chay parlaspa, Jesús khuskanimanta tukuy imata qosqayki, tukuy wajchasman qosaq nispa. Imata parlani nispachus nirqa. Khuskanninmanta tukuy imaymanta qosaq nispa. Imaynata haywanmari? Hinamanta siminta chawisqakunman karqa parlaytawan. Hinata qhawarispa payqa ma cuenta qukuqchu. Hayk'a junus dólares kamari imaynata quyman kayta p'achasniytapis yesillan rantikuni imaynata chayta haywasaq zapatosniytapis imaynata kayta haywasaqri nispa tukuy imamanta khuskanninta haywananta nisan. Hina parlaspari siminta pay wisq'akumancha karqa Jesustachu qhawarispa hinachu karqa allintachu uyarin Jesusqa nichu uyarin qonqay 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 nispachu nirqa. Hinatachu ruwarqa Saqueoqa? Pitachus mana allin ruwani chay tawa kutita kutichisaq chaykunaman nispa nirqa Saqueoqa. Manchay sonqonpi gracias lluqsisarqa. Señor wañun chay salvacionta quwan. Tukuy imaypis ni chaypis tawa kutita kutichisaq nispa nisarqa pay. Imataq astawan hatun qhawakun kaypi? Señorpaq ruwasqan astawan hatun tukuy imamantapis kasan kay salvación manchay hatun kasan ñuqanchispaq ñuqanchis ñawirinchis kunan paqarinpi Saqueomanta wawqimasis. Dios kunan paqarinpi imata munan ñuqanchismanta? Mana ñuqanchispaq kallpanchistachu. Sonqonchisllata kunan paqarin qankunapis chay graciata taripankichis qankunapis hinatachu qhawarinkichis astawan peor waj runasmantachu kankichis astawan mana allinchu waj runasmanta kashankichis askhatachu huchallikunkichis mana yachanchischu pero Señor Jesucristo wañuyninqa llimphuchan pampachan tukuy huchasninchista. Chayrayku wawqimasis qankunachus tarinkichis chay graciata chayqa Señorpaq munayninta. Jesusqa ni hayk'aq mañawanchischu hamunanchista ani chunka phanita kayman hamunanchista sillasta churanchista ama puñ Bibliata ñawirinchista orananchista ma hayk'aq Jesús chayta mañawanchischu kunan paqarinpi. Pastor Andrés hinachu parlasan hermanos usqhay chamuychis chunka phani chamuychis hamuy kaypi ni pillin pichanchu khuska pichasunchis nispa sillas apamusun kayta kayta ruwasun Retiro Nacional mas risun graciasta ofrendanaykis diezmanaykis tiyan aychanchis wañuq hina aychaywan hina parlayatima pero manchay phuti wawqimasis Jesús ni hayk'aq chayta mañanchu. Munan qankuna riqsinallaykichista riqsinaykichista pichus kasqaykichista niraq Señor Jesucristo riqsiykichis pi karqa Saqueopitaq karqa payqa jefe publicanosmanta karqa chay patakaqman chayananpaq payqa wiñarqa phiñakuspa celosta envidiata qhawachispa chanta runamasninta t'aqaspa tukuy imaynamanta payqa chay kawsaypi kawsaq payqa llullakuq chantapis Estafaj cheqapunchari wawqimasis qolqe ganananpaj kawsayninchispis cheqapuni hina kasan. Zaqueo hinamanta payqa Señor Jesucristo munayninta tariparqa. Chayrayku payqa manchay payqa sonqon niqta Señor imantachus kawsan wañun ñuqaniqta ñuqapis imaynamanta serviymanri nispa sonqon niqta voluntadninpi. Kaypi qhawarillasuntaq San Lucas ñawirinchis. San Lucas 19. Kay 8 ñawirisunchis. Chanta Zaqueoqa sayaykuspa Señorta nerqa: Señor, tukuy kapuwasqanpaj khuskanninta wajchasman qosaj. Sichus pimantapis ch'awkiyaspa imatapis suwarqani chayqa 4 hinastawan kutichipusaj nispa. Jesusqa payman kuticherqa: kunan p'unchay kay wasiman salvacionqa chayamun, Zaqueopis Abrahampaj wawan kasqanrayku. Hina Zaqueo tukuy imanta wajchasman qospa, qolqeta wajchasman qospa, Jesús chayta qhawaspa, qanqa salvacionta taripanki nispa. Kunan kay Zaqueo wasinman salvación chayamun nispa. Qanqa Abrahampaj wawan kanki nispa. Qanqa hanaq pachaman yaykuy atinki. Hinata Jesús parlarqa. Chaqapuni chari? Imarayku hinata Jesús parlarqa? Zaqueo ofrendaspa wajchasman qospa charaykuchu Jesús parlarqa? Imarayku chay wasiman salvación chayarqa? Zaqueo sonqonta Jesusqa qhawarqa. Jesús Zaqueo yacharqa saqra kasqanta, waj runasmantapis mana allin kasqanta payqa. Pero chay runaniqta, chay huchasapanaqta Jesús wañuspa huchasninta pampacharqa. Ñuqa ni imapis kanichu, pero hinapis serviyta munani, ñuqapis Señorpaj kawsakuyta munani nispa, qolqeypis materialesniypis mana chayqa imapis nispa. Tukuy imata qosaj chayqa qosaj Señorman nispa Zaqueoqa qhawarqa. Imaynata chayta quyta atinmari? Zaqueo sonqonpi manchay hatunmanta Señor Jesucristo munaynin qhawakuq. Señorqa manchay hatun, chayrayku payqa Señorpaj kawsanqa. Askha kutita ñuqanchis salvación hap'itawan askhas kutirinku. Imaynata kutinku? Imaynatachus ñawpaq kawsaq kanku hinata. Bibliapipis nillantaq chayta. Allquqa arrojaspa watqmanta mikhuykunchu manachu mikhuykun. Hinata parlaspa, hinata parlasan salvacionmanta. Salvación chinkachiy hina kasan. Uj hermano salvo kay hatun munayta Jesucristomanta entiendespa chanta paykuna kutirinku, karunchakunku iglesiamanta, khuchi kawsaypi tiyanku. Allqu imaynatachus arrojan chay khuchi millay, chay ñawpaq kawsayman chay millay munayninchisman hina saqra ima junt'ay ñawpaqta hina tiyaq kanchis munayninchisman hina. Chaypi riqsirqanchis yacharqanchis Jesucristo munayninta chaypaq tiyanapaq payqa ñuqanchispaq kawsanqa. Uj matrimonio hina salvacionta entiendespa imaynata paykuna ruwanku, uj allqu arrojarpayan chay watiqmanta mikhuykakapun. Hinata salvación hap'iqkunapis kay pachaman kay kawsayninkuman kutirispa hina kasqa qhawasqa. Manchay millay khuchi hinata Bibliapi nisawanchis. Kaypi nisawanchis salvación, kaypi nisan kay wasiman salvación chayamun nispa. Kay 10 nin: runaq churinqa hamun chinkasqa kaqta mask'aj salvastaq. Kaypi nisawanchis Romanosman kutirillasuntaq. Romanos 2 t'aqaman kutirisun. 4 chijllayninta ñawirisun. Ñawirisaj uyariwaychis allinta. Chayri Diospaj qhapaj khuyayninta qhesachasankichu? Paciencianta hatun munaykuyninta nima? Manachu yachanki munakuynenqa qanta pusasasunqanta Diosman kutiripunaykipaq? Imaynatataq Dios kaypi apaykachay munawanchis kay tawa t'aqa kay tawa chijllayninpi niwanchis? Chayri Diospaq qhapaq khuyakuyninta qhesachankichu? Paciencianta hatun munakuyninta ima? Manachu yachanki munakuynenqa qanta pusasusqanta Diosman kutiripunaykipaq? Diosqa mana siq'uwanchischu, suwakunchis kanpis, llullakunchis kanpis, huchachakunchis, phiñakunchis. Hinapis Dios suyasan. Imata suyasan? Qhawariy kawsayniykiqa hina cambiay nispa, pesachikuy chaymanta nispa. Hayk'aqkama hinata tiyanki qankunapi confiakuspa nispa. Dios askha munayniywan, k'acha yanapayninwan, paciencianwan huchallikun chaypis, maldicinchu Dios huchallikun chayqa? Mana, payqa suyashallanpuni qhawasan. Qhawasan, hinatachu tiyay munankichis? Chaymanta cambian, pesachikuychis nispa. Ñuqapi confiakuspa kawsayniyqa hina nispa. Murmurasan, quejakusan, phiñakusan, mana allintachu kasan. Chaymanta pacha pesachikuspa, chay Diosman kutirispa Diosqa apaykachawasun munayniywan. Kay phisqa chijllayninpi nin: Rumi sonqo kaspa Diosman mana kutirikusqaykirayku qan kikiypaq qhapaq phiñakuyta tantasanki, qhapaq phiñakuypi p'unchaypi maypachachus Diospaq chiqan kaq juicion rikurisqa kanqa chaypaq. Hinamanta qhawarispa kawsayninchispi rumi sonqo kaspa mana Diosman hinachu kasan. Dios mana chay ratuchu Dios castigota quwanchis, hinata Bibliapi nisan. Ñuqanchis pantanchis chaypis chay ratuchu Dios castigowasunman imaynachus kanman? Makinchis huchallikun chay makintista khuchuwasuman, dedonchis huchallikun chay dedonchis p'akinman. Kaypi tukuycha discapacitados kankuman, mana chakiyuq, mana ñawiyuq, mana chakiyuq. Qankuna phiñakunki chay, quejakunkichis chayri? Hina khuchusqa kaman chayqa mana hinatachu Diosqa ruwan. Dios qhawasallan imaynatachus kawsasqaykita. Chay kawsayta apaspa cambiaychis sonqoykichista, pesachikuychis, Diosman kutirikuychis, pacienciawan Diosqa suyasawanchis. Hinapis askha rumi sonqonkuman hina mana Diosman kutirimunankuchu, kikillantapuni tiyasanku imaynatachus ñawpaq tiyaq kanku hinata. Chayrayku paykunaqa waqaychasanku, qhapaqyachisanku Diospaq phiñayninta nin. Pantaspa askha tiempotaña waqaychaspa Diosqa askha tiempotaña suyasan, suyaspa suyaspa mana qhawankuchu rumi sonqonkuta. Sonqon mana munanchu, paykunaqa munayninkuman hina apaykachasanku. Charay chayman Dios phiñayninta kachamunqa nin. Imatachus parlanchis. Imata ley aparqa? Imapaq ley churasqa karqa? Astawan mana allin kani. Imataq mirayku? Diospaq gracian askhayananpaq. Sara kanchis kanpis imaynatachus Jesús wañun, Jesús imaynatachus huchasninchista pampachan graciasta quspa, chayqa askhayan kawsayninchispi. Chayrayku kusisqa kanchis, astawan gracias lluqsin ñuqanchismanta. Tal vez kay tiempo tukuy ima usqhay usqhay pasarpayn mana kanchu kampu, ma t'ukuriytapis atinchischu allinta, as rato decidinchis kayta kayta ruway munanchis usqhayllata. Hinapis wawqi mas qankuna kunan paqarin salvacionta hap'inkichis chayqa tarinkichis chantapis chay Señor Jesucristo gracianta kawsayninchispi llakiy kan, chay hinapis Señor apaykachawasunchis. Kanqa tiempo hinata gracias qunqa, ocupasqa kanqa chaypis chiqatapuni Dios munakuwan nispa. Chay graciasta quspa tiemponta hap'ispa Señorpaq chaypi graciasta quspa. Kawsay San Lucas 19 imata niwanchis kaypi? San Lucas 19 t'aqapi. Kaypi nin kay wasiman salvación chayamun nispa. Chunka chillaynipi runaj churinqa hamun chinkasqa kajta mask'aj salvastaj. Jesusqa hamun runaj churinqa hamun chinkasqa kajta mask'aj salvajtaj niwanchis. Kay Efesios iskay t'aqapi parlasawanchis saqra ruwayninchispis aychaj munayninpi aychanchis munaynin t'ukuyninchik hina kay kay chinkasqa kawsaypi aychaj munaynin imata aychanchis munan yarqasunkichis chay imata qankuna munankichis. Wañuytachu munanki puñuytachu munankichis samay munankichis. Chay munaspa imata qankuna munankichis maypi tiyan allin kaq kay pachapi nispa maypitaq diversión tiyan nispa imaynata divertikuyta atiwaqchis kay pachapi. Kay aychapi chay kawsayta apanchis pecaminosa kawsayta wawqimasis tatas ñawpaq kawsayta kawsanchisña wawasninchispis chayta yachachispa kikinta ruwanqa yarqakunqa chay samaspa imata mask'anku pukllariyta kay pachapi. Tatanchis tataspis hinata kawsaqanchis wawasninchispis kikillantataq yarqhan chay wisan ch'usaq chay mask'anqa imatachus munanku chayta mask'anku chay imata tarispa imata ruwanku phullarinku agresivos kanku maqanakunku wañuchinku tukuy ima saqrasta ruwanku hinata paykuna diversionpi tiyanku kay pachapipis kikillantaq kasan kuraqmanta wawqimasis kaypi niwanchis Señor hamun kaypi niwanchis runaj churinqa hamun chinkasqa kajta mask'aj salvajtaj payqa hamun mask'aj ñuqanchista chiqapunchari kayta ñawirispa tukusunchis Romanos 15 t'aqapi. Romanos 15 t'aqapi 23 chillanita ñawirisun wawqimasis. Ñawirisaq Romanos tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu kaypi nin tukuy huchallikusqankuta ñuqanchis huchallikunchis Bibliapi imaynatachus nisawanchis kaypi qhawawanchis ñuqanchis astawan alli kani waq runamanta nispa ñuqa k'acha runa kani waq runamanta nisqaqa huchallikuni kanpis paykunaqa qhawakunku sapuqmanta pero hinapis tukuy huchallikunku 24 niwanllanchistaq hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Bibliapi nisawanchik imatachus qankuna kunapaqarin k'acha chamunkichis pero Dios yachan kawsayninchista chiqa kaqta imanachus kanchis chayta tukuy huchallikunku niwanchis kaypi mana yachanchischu imaynatachus imatachus ruwasqankuta ashkhachus pisichus pero tukuy huchallikusqankuta niwanchis kaypi. Chanta Señor Jesucristo kay pachaman hamuspa payqa wañun hinapi Diospaq qhasilla k'acha yanapayninta ruwaspa kay 24 niwanchis hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kunan paqarinpi imaynataq kawsaniykichis karqa askhachus pisichus saqra ruwaqkunachus pero Señor Jesucristo niqta tukuy chay llimphuchasqa kasan tukuy huchas pampachasqa kasan chayrayku Jesús nin justificasqa kasqanchista creeychispis amapis justus kanchis manaña huchasninchis kanchu Chayta creyatinkichis wawqi masis, amén. Chayrayku Bibliapi cheqa kaypi niwanchis qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesus niqta. Jesuspi karqa kay redención. Kay redención kay sun Lucas 19 kay pachaman hamurqa chinkasqasta mask'aq niwanchis. Imaniyta munan kay? Munayninchisman hina aychanchikpaq munayninman hina huchallikurqanchis. Kay kawsay chinkasqa Señor hamun kay redención niqta. Kay redención Cristo Jesuspi kasan hinata niwanchis, ¿sí? Kay redencionqa sacrificio kanan karqa kay redención niqta. Kay palabra ukhupi redención kasan. Imataq chaypi churasqa kasan? Sacrificio. Mana kayqa qhasillachu kasan. Ñuqanchista yanapanawanchispaq Jesucristo llawarninta t'aqanan karqa, wañuyninta haywanan karqa. Kay kashan redención ukhupi. Chay hucha wañuyninwan huchasninchista pampachaspa payqa rantiwanchis, llimphuchan tukuy huchasninchista. Astawan tiempo kama chay ñuqa astawan parlay munayman, pero kay kamalla parlasunchis kunan paqarin. Kunan paqarin tukuy hermanos qankuna tarinkichis Señor Jesucristo munayninta chayqa ñuqa astawan saqra kani khuchi kani wakinkunamantapis kawsayniykichispi astawan gracia lluqsinqa astawan Señor Jesucristo munaynin. Amapis niychischu temprano hamuychis nispa qankuna ñawrinaykichis tiyan, sirvinaykichis tiyan, ofrendanaykichis tiyan. Niraq imata qankuna voluntariamente chayta ruwanaykichis tiyan. Señor Jesucristo munaynin niqta kunan paqarin kaykama compartisunchis. Kunan orasunchis, oraspataq tukusun chaymanta anuncios kanqa. Tata Dios kunan paqarinpi uyariyku Zaqueomanta kawsayninta. Zaqueoj kawsaynin manchay khuchi, millay khuchi karqa. Manchay k'acha qhawakuspa hina karqa, jefe tukuy publicanosmanta karqa, chantapis qhapaq karqa, chantapis tukuyman karqa, qullqinpis karqa, runas payman chimpaq kanku, respetaspa, mañakuspa, yanapayta, paykuna k'umuykuspa payman chimpaq kanku. Pero pay cuenta qukuq runasqa mana ima gustaqchu, paykuna qhipanmanta thutuykuq kanku, pay huchasapa kasqanta, runaq llawarninta uquspa qhapaqyasqanta, chantapis estafarqa, mana allintachu runasta qhawarqa. Chayrayku Zaqueoj sunqunpi mana samay karqachu, chantapis condenación tukuy ima ruwasqanmanta karqa, qullqintaq tukuy ima kapusqanpis mana junt'ay atiqchu, nima allinyachiy atiqchu. Huk p'unchay pay Jesucristomanta uyarispa Jesús tukuy imata allinyachiy atisqanta, kay sunquy ch'usaq nispa, condenación junt'a, huchas junt'a, payqa allinyachinqa kayta nispa. Chay munaynin niqta payqa Jesusman qayllaykuy munarqa, paypata payqa sach'a pataman wicharispa hinata Jesusta qhawarqa. Jesusman chay sunqu gustarqa, hinata Zaqueoj wasiman Jesús rirqa, chaypi hap'ispa Jesús Zaqueota qhawaspa hap'ispa Jesuswan khuska mikhuspa parlarispa payqa Señor Jesucristo wañuyninta uyarispa Jesucristo Salvador nispa, Jesucristo munakuwan nispa, ñuqa chay hina khuchi saqra kani nispa, Jesús huchasniyrayku wañun nispa, chaypi pay manchay kusisqa kasarqa graciasta quyta munaspa. Chanta pay nirqa, Señor, khuskanninta tukuy imaymanta haywasaq waqchasman nispa, ima saqra imasta ruwani ch'awkiyani chaypis tawa kutita kutichipusaq paykunaman nispa nirqa. Zaqueoqa mana imapis paypaq qhipakuspa hinarqañachu, tukuy imata payqa chinkachispa hinarqa, pero astawan hatun sunqunpi karqa Jesucristoq munaynin. Chayrayku payqa sirviy atirqa, chayrayku payqa Jesucristo qhatiy atirqa. Kunan paqarinpi ñuqaykupis tukuy wawqimasis ñuqapis astawan astawan huchasapa, astawan khuchi Ñuqa huchallikuni, chantapis ñuqaqa munayniyman hina waqniqman ripuni, Diospaq gracianta waqniqman churaspa, gracias qan ñuqaniqta wañunki huchasniyrayku, ñuqakunan creeni salvo kasqaykuta, llimphu kasqaykuta, manaña huchayku kanchu, y tukuy kawsayni kaymanta ñawpaqman sirviyta munani, Señor imaynatachus pay ñuqaykunata ñak'arikun, ñuqaykuta ni kanchu imapis ma tiempopis kasphinanchu, tiempoy, cuerpoy, aychay kawsayniywan sirvisaku Señorman kay evangeliopaq, kunan paqarinpi graciasta qoyku, orayku Señor Jesucristo sutinpi, amén.